mba'éichapa ko árape amoñe'ẽsépe nendive ñanderuete ñe'ẽ jajuhúva Génesis capítulo 1 versículo 26, 31 peve. Apéicha he'i. Upéi ñanderuete he'i jajapóna kuimba'e ha kuña ñanera'ãngáicha hata ñandejogua. Ha toisãmbyhy hikuái umi pira yguasúre oikóva, umi guyrápe ovevéva árare, umi mymba tuichavévape, pe yvy tuichakue javeve ha opáichagua mymba otyryrývape yvy apére. Ha ñanderuete ojapo ypy kuimba'e ha kuña ha ãngáicha, ñanderuetérã ãngáicha ojapo ypýi chupekuéra. Ha ñanderuete ohovasái chupekuéra ha he'i peñemoña ha peñembohetáke, pemyenyhẽmeve ko yvy ha pemoĩ pendepovýpe peisãmbyhy umi pira yguasúre oikóva, guyra árare ovevéva ha opáichagua mymba omýiva yvy apére. Ha ñanderuete he'i peikuaa porãke ame mbahápe eme opaite ka'avo ha'ỹiva oĩva guive yvy apére ha opaite yvyra hi'áva ha'ỹi reheve penembi'urãramo ha opaite mymba yvy apé reheguáva opaite guyra ovevéva ha opaite umi yvýre otyryrývape ame'ẽ opáichagua ka'avo hovyhũva pe uhag̃ua ha upéicha ojehu. Ha ñanderuete oma'ẽvo opaite mba'e ojapova'ekue rehe ojuhu iporãitereiha ha ohasa ka'arupytũ ha pyharevépe araseiha. Génesis he'ise Grecia ñe'ẽme ñepyrũmby ha ápe jahecha ñepyrũmbýpe ñande jajejapóva'ekue oĩ peteĩ ñande apohare ha upévare ñande ja'e upe mávape ñandejára, ñanderuete, nuestro Padre verdadero, Dios. Ha'e he'i ápe ñandejapo ha ãngáicha jajogua ichupe. He'ipe versículo 26 pe jajapóna kuimba'e ha kuña ñanera'ãngáicha hata ñandejogua a nuestra imagen conforme a nuestra semejanza. Ha he'ive ohovasái chupekuéra ha omoĩmba ipovýpe opáichagua hekoteverã hi'upyrã oiko porã hag̃ua hikuái. Ha pe versículo 31 pe he'i ñanderuete oma'ẽvo opa mba'e ojapova'ekue rehe ojuhu iporãitereiha. Péicha ñanderuete ñandejapova'ekue jaiko hag̃ua hendive py'apeteĩme mborayhu ha torýpe jahechaka hag̃ua ñanderekópe ñande apohare rekove jajaipa. Cheryvy chereindy ñande jaikuaa mba'éichapako historia opa peteĩ árape ñanderuete ohenói Adánpe. Ha he'ipe versículo 3:10 de Génesis pe Adán ombohovái ahendúvo neñe'ẽ akyhyje aikógui opívo akañy. Ha péichape yvy arigua ko'ag̃aitépeve oiko kañyháme ñemiháme ijapoharégui. Ha upévare ñandejára Jesucristo San Lucas 19:10 pe he'i pe yvy ariguára oúvakue ko yvy apére osalvávo pe oñehũndíva'ekuépe ha péva che ha péva nde. Taupéicha.